Ababicishije ku buhinga bwa none Vision-conférence mu rurimi rw'Igifaransa, Umukuru w'Inama Nkenguzamateka Nyeniteka Emmanuel SINZOHAGERA yaraganiriye na mugenziwe arongoye Inama Nkenguzamateka y'igihugu c'Ubushinwa Nyakwubahwa WANG YANG kw'igenekerezo rya 13 Nyakanga uno mwaka. Ico kiganiro kirangiye, Nyeniteka SINZOHAGERA yamenyesheje ko baganiriye ku bijanye n'ingene imigenderanire n'ubucuti vyotsimbatazwa hagati y'u Burundi n'Ubushinwa no hagati y'Inama Nkenguzamateka z'ivyo bihugu. Yibukije ko Ubushinwa busanzwe bushigikira Burundi mu bisata vy'uburimyi, inyubako n'amagara y'abantu. Doje kugirana kiganiro na mugenzi wacu wo mu gihugu c'Ubushinwa. Ahanini twariko turavugana ibintu bibiri nyamukuru, kurabira hamwe imigenderanire hagati y'ibihugu byacu ko ari bibiri, ariko kandi no kurabira hamwe imigenderanire hagati y'izi nzego zacu ko ari zibiri by'Inama Nkenguzamateka. Imigenderanire hagati y'ibihugu byacu ko ari bibiri ni imigenderanire ya kera cyane, kandi hari ibikorwa byinshi cyane vyakozwe nkuko no bibutsa mushobora kuba mwarakurikiranye uheruka nyene icibari yaruguruye urugomero rw'amatara muri Ruzibazi n'ibindi bikorwa. Ariko hambavu y'ivyo rero twavuganye ibikorwa byo gusubiramwo ikibuga c'indege mpuzamakungu Mercure Ndadaye. Turavugana ibijanye n'ibarabara nimero ya mbere, barabara ry'igihugu nimero ya mbere, aho bategeza guca ibarabara bazokora mu isi ya vuba. Ariko kandi mu gisata c'uburimyi n'ubworozi twumvikanye ko bagiye kongereza abahinga mu bijanye no kugwiza ikirimwa c'umuceri, mu kuturonsa abandi bahinga n'ubundi buhinga bwa none bwo gushobora kugwiza umwimbo.